Ӏалайкум 87, да? 83, дело 3. А почему на это хотят? Ахмед, ты закончил уже? Осталось 10 минут. 20 минут сборной России. Вертикаль торца справа, фасада справа. Фасада справа. Вертикаль фасада слева. Плоскость, да, слева. Да. Ну, четыре, вот, четыре. Давай. Плоскость модуля по диагонали фасада слева. Плоскость модуля по диагонали фасада слева. Слева. Да, да, да. Слева. Это да. Два. Дальше. После можно справа. Три. Три. Плоскость, выступающая деталью по центру. Плоскость пика. Просто плоскость пика. Нормально. Так. Плоскость ската фасада справа. Тоже четыре. Так. Следующий. Следующий. Так, плоскость карта посадки справа. Посадка. Следующий номер. А это ещё. Следующий номер. Thank you. Ӏалайкум